díomh fáistí. Just seo dafnit, seo má ifig nu an seo, agus body, tá mar smaile body carlam seo. Fáilte go dtí Tionóil na seachtainna seo, súil go méid seachtainna iontach go gaibh nád an dermad fan amach ó fáistí eile taobh má ná bí dul amach ag súgur nuf, agus fan gábhéidir ó go dtíine taobh má. Bíag seachtainna iontach go gaibh. Slán. An in manathair, agus an bhic, agus an spirit níu, amen. Páidir na máideanna, a dhia tá grá agad dom. Bíonn tú lom de lá iste ihe. Bhálam grá a thuirteid gach nóméid déan lá. Bhálam tú a hasamh a athair carraigh lom, amen. An in manathair, agus an bhic, agus an spirit níu, amen. Okay, so seach cléthe seachtainna at Miscoil Spáintí Bneo, agus Spáin me go ranga tria nar bhín seachtain gníomha chuirsiúil agus hána se le go mór. So seach cléthe má marall go bhfuil ar fad chuiníos déan ar go tithe, nuan ar go gcódaoine agus na muideanna, so tunanna cléthe seo immert is spásna beaga. So cuairsís ó seach go dtí an hain agus tá rialacha difriúta chuilteán go na céimna agus áironn tú agus at dhá lámh na céadbáilta eile tá tunanna in le lámh amháin. So chéadúir na seachtainna i balla. Hain, dó, trí, cathair, cúig, sé, seacht. An dara ceann sé agus tá sé donna prab. Hain, dó, trí, cathair, cúig, sé. Chéad ceann eile prab agus bualadh bus. Hain, dó, trí, cathair, cúig. Chéad ceann eile cathair. Hain, dó, trí, cathair. Chéad ceann eile catú úmpú timpeall. Féile tá seo dhéanana chu dúchlánach sa túnántas an ggópáistí ranga trí I bhí nána dhéanana gan an líráid praba ach chama sé cadúir tó praba. So, hain, dó, trí. So, féile tá sinna dhéanana gan an líráid praba. Iver dó, agus an ceann dearna hain, thar an lámh, agus beir there. And sin áironn tú agus féile tá dhéanana le the lámh das. Má scríbn tú le the lámh das, déna le the lámh das. Má scríbn tú le the lámh clé, déna le the lámh clé ar dús. So, déna me seachtainn díobh sin. Hain, dó, trí, cathair, cúig, sé, seacht. Agus a rá mar sin. Go dtí go náir an leatáil trí díad ar fad, an sin tríal an lámh atá níos lige, agus má hastín wete dhéanana fiú níos dúchlánaí, déna beidir ar clog, checká cecha fád a hónteart dul ó gá lámh, go dtí lámh amháin, lámh das, lámh clé, agus an sin beidir, déna éanaach le drachar nó drefar agus an beirt go mórtas lena chéile. So haan sé lomsan ar bhí me beidir ag an monscoil agus beidirú just spás beag nó nána dhéana san gádaín nu a dhéana just a teach muna mar se sibhrudaí. So bígí cuairmach ach bánagí soltas. Má sib. Hanna gá céine agus fáil sa roimh go dtí Síneadh le Nóra agus Éile. Iontach. Okay, so támuid chun tús a chur le seo le Roinnt anáú. Agus is fanam sa é seo in dhéanamh nuair atá rudaí an gnábhaach. Okay, tá sé go das le déanamh. So ag síos das díreach, cos le seo nó aon bailach atá compórdaach ach tábhachtach go bhfuil do grim das díreach. Okay, so beimiid ag anáú tríd an srón go das mell ag saoú go bhfuil tú ag bula blá das, agus ag anáú amach tríd do bhéal ag saoú go bhfuil tú ag séide amach cuimne ar de chácha brethe. Okay, so then I'm going to could candle sin. Ta. Okay, so hain. Iontach. So cuairmach nach was a bheith tuairt na goblin sus go dtí le clús na marta sin níl sé sin compórdaach. An trí again. An céim dearnach. Okay, so támuid chun an céad síne a dhéanamh agus an céad síne ná an féileáin. So chun an féileáin dhéanamh is seo agus ag roiint daoine hena féin. Tá na cosa seachtaí an chur cosa lei seo compórdagus gur féidir agus
Bear graim na cosa in acle na bara hini, agus excesis das dirach. Okay, so Thomas con saulu go will shihan an dahi begin agus Thomas con tosnu ag etos go das mau major kuig ora. So hain, do, tree, car, kuig, iontach. Agus orintad bín féilechán an tapi ag etos nach me. So beidir go anyone eat beidir rubbeog níos tapu an or seo kuig canala. So hain, do, tree, car, kuig, anafa. Okay, so an Kate and the eile ná an cut. Okay, so that's agad go léir. Nor a bhín agla fatis cut cinálín luban an drim or in drim. So chun an crush seo dhéanamh nó an síne seo dhéanamh bein na glúine faoin na cromán agus bein na ristí faoin gúlan agus na méra ag brandú dír go rá. Ceir go leir? So ag dír go brandú idir na lábha dús agus an sin ag brandú the fola go das smell. Okay, so the hint an apple aon rud a ghirpa ghirtú, má tá aon rud a ghirtú stop agus tug so spiach. Tree, do, hain agus sin an cut agus an sin arás sa lór. An uair seo, dé fásta the lábha a thugad amach an seo eile pí a bheag níos comú cnam so yeah, sin ag dír. An sin den himid an Madra. Nia, an bow or dús. Okay, so tá muid chun an bow a dhéanamh inis, agus chun an bow a dhéanamh tá muid chun brandú dír go raibh agus an sin má ecinn sibh tá mo grim ag íslí na tá tom sa grim. Okay, so tree, do, hain. So tá eile chun anamnacha sa rás sa lóir, so eile chun anamnacha na hanmhíthe sin a gléach amach agus go das smell agus tá muid chun nar déin si má cut caiim muid cut dhéanamh agus má dhearann si bow caiim muid bow. Bow dhéanamh. Iontach, okay. So Cut. Bow. Cut. Cut. Bow. Iontach agus fágam muid mar sin arás sa lór. Okay, so nar tá muid sí ag mar seo, nó nar tá muid sa crush seo, tá muid chun an madra dhéanamh mar bhí eile ráí slúthe. So chun an madra dhéanamh ordaigh na glúine agus na cromán agus chur na sálaí ar an talach. No, ag smuoine faoin na sálaí ag dul i dro an urlóir. Ach ná bhí bortha muna hain siad is féidir na glúine a luba an ru tábhacht a chun seo ná bhfuil an drim díreach. Ceir go leir? So, cuig, cahar ag brandú idir na glúine, tree, do, hain. So, nuair a bhíonn madra das cordúil bíonn an airbal ag crib. So, tá sús cos amháin agus saola gur seo airbal an badra agus tá muid chun cuig, cahar, tree, do, hain. Anamh agus an cos eile, sús an air, madra das cordúil, cahar, tree, do, hain. X. Okay. Next one to write Síneadh Déarnach agus seo í an cearc. Okay, so we shall this is spás idir na cosa an sin cos na arpini amach pí a beag agus an sin saoigh go tuag species. Agus fatá tuag species tá na sálaí ag ordú rud beag. Okay, so seo ag den cothramíocht tá na lábha na chéile. Chur na hilen teiste na glúine agus hundred the grim díreach. So cuig, Cahar, tree, do, hain. Iontach. An uair seo tá muid chun seasamh sús agus species. So tá muid chun gá ceanna dhéanamh ach an uair seo tá muid chun an anáú ar an muid ag tús chur leis an glúiseacht. So nar tá muid ag seasamh sús, tá muid chun anáú is deach tríd an shrón, agus nar tá muid ag dul arástíos go dtí an cearc, tá muid chun séad amach tríd an bhéal. Okay? So
iontach. Ceanna bhain eile. Aus fad. So sin é úine go fólaí. Tásúla go mé seachtanála an goibh agus bhí cinnte go se bheith tuairt airití féin agus ag tuairt airad á chéile. Okay? Slán! Slán go fáistíí ná bheoga. Oh. Díomh fáistí agus fáilte chuig Stair na seachtaine le Éanna. An teachtain seo támuid chun breanú léirscála agus rud ag an simú gur féad libhse Éanamh agus sibh sa bhaile an Idirlín. Os go suas an Idirlín do riomhranú an do habléid agus támuid chun na focaise ar chuirteach. Geohive agus spás OSI. Geohive OSI. GEOHIVE OSI agus chuirteach agus an céad sampla an suas ná map view ar Geohive. Agus ceart annach léirscáil, dír go nós Google Maps. Tá mis chun ar scoil a chuirteach ann, léirscáil éascar bíada. Seo é. Agus sin ar scoil sin. Agus an rud simú faoi seo ná támuid ná breanú leabhán agus ar scoil, mar a bhí sé fadó ar sean léirscáil seo léirscáil ón lániu. Mis chun dul seach an jog an tíh, is feith go leor léirscáil a difriúla fiocha feiceann na bliain de difriúla ar fad. Mis chun dul síos an jog a dtíon ceann is sinne agus feicimid chunas mar bhí ar scoil in 87. Suas go dtí 80 carcadó. Sin beagnach 200 bliana hin. Ceapair sa na chun ceann seo a ranú. Tá mé bug amach bhí gáin. Agus feich níor an scoil sin, is féin me seo úsáid feich, tuair sé seo arás me go dtí an léirscáil an éinniu, agus chuinnig sú léir, seo ag dul siar go dtí 80 Agus feich níor le réimre dain, níl ar scoil ann, tá roinnt ferganach beaga beidir roinnt stábli nuair to keep mar sin. Ach feich chuir a transfer an bóthhain. Bhfuil an sport an sin, níl, tá escar villa an sin. Escar villa. Sin is bíle villa na teach mór nó teach jazz. Ceapair agus ceirfaí má bhanam an ceann seo, agus ceirfaí má raníon ceann bí gáin níos déanaí, 88 go dtí 93. Agus a rís feich fós escar villa an seo. With running on teach níos mó an ó seo. Fós níl ar scoil an seo, agus fós ferganach beaga ina áit. So ceir é escar villa. So nish is féad lumsa right better around ólas off the escar villa. So na léirscáil na seo is sampla iad seo de fuinte príomha sa Stair. Mar tá mis ag fáil ólas ó rud éigean a tháinig díreach ón am go méid caintfaí. Seo léirscáil a scríomh duine éigean in 88 suas go dtí 93. Ach anois me chun roinnt ólas a áil ó fuinte tánaiste. Sin daoine tá tréis scríomh faoi Stair. So mar hampla ar scoil an leabhar timppla an domhan is fuinte tánaiste é seo. So tuigeann sibh caiimiid bheith cuairmach agus muid ar an Idirlín, gur ní féil an gachard eicimiid ar an Idirlín a chuideann, ach mu chun escar villa agus lúcan a chur seachan. Ceapair tá me chun breanú ar images mar funnic mé ag an simú, funnic mé an teachan seo agus South Dublin Libraries, okay? Is féil le muí na bheith agam as an Steve seo, South Dublin Libraries. Agus credit deir siad postcard view of Escar House, Lucan. So Bellany Ethel, Escar Villa, Escar House, postcard, Bellany family, issue date 21st of June 1935. So tá muid go breanú is ar cóirta prist scríomh banda bhanam Esther Breisgad Ethel Bellany a bhí ina Coney in san seach seo a bhí trastal an bóthar ón our scoil. Original photo postcard showing a view of Escar House in Lucan. Postcard was sent to an address in Surrey, England. On the reverse is 2 half-D stamps with Lucan postmarks. Escar House, also known as Escar Villa, formerly stood where Lucan Leisure Centre in Griffin Valley Park now stands.
So an áit go an unit sport, dear trasdoin, agus an áit na bhfuil tógáil linn snáb fú láthair, the Esker Villa, in áit Esker Villa. The card is inscribed on the back by Ethel Bellany, Ethel Bellany Cool, a member of the family who owned the house for generations. David Bellany is listed as a landowner in Esker as far back as 1858. This image is believed to be the only image of the structure before its demolition in the late 1970s. So shouldn't hang green graft and shock. Agus is true in scale, not will she falls down, agus for she railish to need a shock to the agus hope she didn't on its sport in a art. So funga that commit to us court prish they show. Dear can us the keen for she one post Sarah Nashka. Feckers in Esker House Lucan. But make to excessive in our skull, no in some core close in our skull, like but dear transit and vower, shin avec le feckle agat. But make to excessive down, Cade blino hin, Cade Quaga blino hin. That can chop shin the feck on. I push it on galanta. Agus cared be kid screeve Ethel with the para. With my love and every good wish, Ethel Bellany. Agus be she ábhair quick Mrs. Murphy, Surrey, England. Agus feck in a stampy, Cacolor, screeve oscoelga, la fingen. Agus la fingen ella. So la fingen agus la fingen. Husne she pingen hun Quarter prish to Quick Sasna, it need egg chuka cook, and even chuka cook and chin, it need egg chuka cook. Pingin chin and target v agan riv euro a cent. Shin knows cent, plus the chase cent later on quarter prish or Quick Sasna. Carcolor, Agus shin, Esker Villa, Agus new Esker house, Agus shin picture de, Agus shin on Tola shin fight agam, push go make brand new air on Lair Skal Shaw. So it's fairly on spree about agav the shan lair skull show. Beidir rud a date she enough na. I'm shig for jock. Beidir go coney or vategen and shot laukan. I'm shig for jock. Agus better chase sheer agus fair care the vian. Cade octo blino hin. Care the vian. Agus better it's when they shot at for sheer new arai. Near very down. Gravel pit and shot. After. Feck in a ruddy beidir tá fós mar an ggéine. Seo not known our skull. Feck ar móhar. Feck ar móhar an bóhar seo. Fós dírt mar ggéine mar bhí sé an uptake trúpa seacht. Feck. Susan seo timppel agus trasna. Ag mar fiú an dréad seo. Tá dréad seo fós an. Sin ein sin. Agus is Queen live ein rang of the agamsa has bá mé on dread chance Beidir on dread sinna in air an seo agus feici se bheith marcáte an seo sin ein sin. So hanna fé ní raibh sé núsáid in uptake trúpa seacht bhí sé róceanna gan am sin fresin. So sin na sean léir scanla atá hús ar an idirlín ag so mar chuir tú seach GeoHive agus OSI ag Google nó an éáit ar an idirlín Yoy should na sean léir scanla seo. Agus fé liv cí knuckle có sean around mar hampla seo an skull an ish. Right, sin ar skull, sin an close, nor close ní an. Carefully, conas mar bhí sé an ábhíle sa cuaig. Bech, na sean fergan of radiant and a prefabs, mú cuimh liv sé sin, cuimh leis na múntarí sin. Carefully sheer reach go dtí gábhíle. Bech, agus bech níl glór tithe nach go leann atá ann an ish. Carefully ní sin a reach, carefully nó go cuaig. Tá mé sé ceapa beidir nach mé na tithe seo an sin an seo. Ní ag nó go cuaig. Bech, pórcanna. Ceap glór sos féibh glór spríomh an as na sean léir scanla seo ar an idirlín. Slán go fód. Question GSER, das ist mit Question von Gehita, da wir wasen shot our tray on rugby. Agus the active white and clad in marching and tray shows the side con agus fiat, we try to wasen and tray show the men. To try all in and shot the main in there tray for me agus near for our camera. So the man shot a couple of folk like a hash one leaf and a bunch of the tray.
faman a gin seo san a lower faman ar an tray agus a faman bhhain gur fé le ihe agus ihe cuiid na héite teampla seo é agus an taimmata ar na dilis so tá sé níos lú na seo sé deachar al go teampla na blánaí agus fábit a mí rianne tromantéig sa sin fé le ihe tá blas an gcóirtear cíann si sin an leir solid as bra lomsa é is bra le muintear Éanna muintear Aoife muintear Frank muintear na bhain ihe dilis sa Ionta sláán seo Ionta máid an mhór sin faman an sin a couple slígar agin hí na slígar seo Ionta deachar le fáil ar an tray seo níl méid sin slígar ar an tray fuair méid mór seo an neirí an san farige agus mar chuir an taobh suas a chluas tá fuam na farige le clostal an sin agus sé chálaí ar fáil so sin slígar Ionta agus tá rud bhain an sa móil ar fád is ag aine cad é seo. Ní maiile muintear Katie seo capan si bhil sé lu. So cad é? So an taimmata ar seo na Spáran Road. Cílíonn Spáran rudí gana mé leat in na póca go dtí an seapa agus bhí euros is tí an Spáran. Na road sin an taimmata it means in san Farige Road. Agus sin an taimmata now an taim burla ar nó Mermaid's Purse so níl astrú ceart díra go dtí géalaige an sin mar Seal's Purse a bheith an but Mermaid's Purse an taimmata ar an Merle bhfuil is a géanana cad é go díra ní pí a faman é so ma icinn se bhain seo ne leis go mó an é ag ar an camera ach tá pólbeag an sin so an rud atá an nó cás Ivica le haigh an seirc. So bhíonn an bobbín seirc is tíon sin. So an sa mó fád so má tharraingt seo ar Google é jo tú níos mó álas bhíonn sin agus cabann am nar bhí mé na Cailínág na GSER mar gin dún anál nar bhí mé na Cailínág bhí gcónaí glóraigh an seo teampla ar trá agus ceap mé gur rónaigh agus go sé brona mí sa farige mar níor aon spáir gur háil sé euros ar fád so sin é webse an seo an dún anál is go sé fád i Ionta. Díomh fáistí agus fáilte roimh chuig léithinn de bretha na seachtainna seo. Má tá bretha agad an tatan seo, se sús nar gléimiidmachta anam. I rang Karen tá bretha ag Ciarán. I rang Jill tá bretha ag Patrick. I rang Emer tá bretha ag Ollie. I rang Cuiva tá bretha ag Keelan. I rang Aisling tá bretha ag Sarah agus Conor M. I rang Éanna tá bretha ag Heidi. Agus I rang Katie tá bretha ag Hannah. lá bretha na gcuimhar fad. Lá bretha hána gcuid. Lá bretha hána gcuid. Lá bretha hána fáistí. Lá